Avuxeni. Rixaka ra Vatsonga mpfukile. Lomu mi vona ku la i Thembani. Maswanganyi lomu ngi tivaku ni tshame na Nqambi la i boat post ne. Boat post. A ni la ku ta mi kombisa swin'wanyani tanihi rixaka ku tanihi rixaka ra Vatsonga ku na mhaka yo tala ngopfu leyi talaka ku humelela swa ti beef swo fana sweswiya. Ku na mhaka yin'wana lava ku kombisa yona ni na marito mo tisola ka boat post kusuka mbilwini. Leswi swi nga xiswona hi leswi mina na boat post hi vanhu lava hi tivana kusukela khale kusuka hi swona ngo mi swi vona kwalano Damba hi yena loyi okay ku na marito mo tisola lama ni lava ku ma hindzisa aka n'wina ku ri ku na timhaka to tala leti munhu a hamba ti vulavulaka ka ti-Facebook swa mavunwa ni lumbeta Mr Post swilo swo ka a nga swi tivi. Leswin'wana swa swona swi katsa ku va ni vulavuleni onha vito ra yena hi tindlela to hambanahambana. Xiyimo xexo a xi vangiwa hi ntshikelelo wa miehleketo aka phati ya mina leswi a ni fanele ni nga swi endlanga. Ku vulavula ntiyiso nkulukumba loyi mina na yena a hi se tshama hi holova nga tshama a ni hlamula kumbexana a vula swin'wana swo ka swi nga ri kahle hi mina kumbe a ni endla swin'wana. Se namuntlha ni tinyike nkarhi ni ku hi hlangana ni kota ku kombisa kahle ku yo tsutsuma angazala yo tsutsuma la kangena ka station hlangana yini okay it is namuntlha no hi leswo a swi ni kheri matluka brura yi la ku tani khanikhanyana se brura yi ku yi la ku khanikha yi ni kombisa mara ku na swin'wana swi nga vuya swi ni tsakisa hi vona va ve va ni kombisa ku ri loko swo fana ni nghene ngopfu mhaka ta vanhu mi kuma ku ri ni kumeka ni endla swihoxo leswi a ni fanele ni nga swi endlanga. Xo sungula boat post is an artist i munhu loyi va tirhaka hi vanhu. Ku va mina ni vulavula swilo leswi ni nga swi vulavula hi vona swi onha ngopfu aka vona ene na tisola ka sweswo boat post ni kombela ku khomeriwa ka marito ya mina mo ka ma nga ri kahle na ti-video leti ni nga tshama ti endla hinkwato hi n'wina. Swilo leswi ni nga swi vulavula hinkwaswo ni kombela ku mi ni rivalela n'wana mali. Ni kombela ku khitsama ehansi ni tisola ka n'wina ni kombela ku mi ni rivalela boat post na swi tiva ku mbhoti wa mina ene mi ta ni guide ku ya mahlweni. Ni twisisa ku ri mina as a person ni munhu wa perfect ni na swihoxo swin'wana swa swihoxo swa mina se a swi ni costa ngopfu na mina se a swi endla ku ni nga hatleli kahle. Se ku va boat post namuntlha hi hlanganini va fika va ni vitana va ni koka hi tindlela yo tsutsuma ni khensa ku va mi ni rivalele hi boat post a mi ta ni vavisa leswi a mi kwatise swona leswaku leswi a yi lava ku ndla swona namuntlha a ni ta sala na ha ri hayi ma ta ku yini i ntiyiso leswi va swi vulaku la hi khensa na ku va ku ri na ni vula ku ku ya hi nawu wa swipfumeleli ku hi va kombisa mara va tlanga role ya vona Mr Twala ka mhaka leyiwani ku va kombisa ku hi vana va ka hina hinkwenu. Boat post na tisola kusuka mbilwini ni nge he pfuki na siku na rin'we ni ve munhu loyi ni nga ta yuzayiziwa hi vanhu ku lava ku ta ma attack swi nga fanelanga. Ni kombela ku mi ya mahlweni na ntirho wa n'wina wa kahle. Nyiko ya n'wina na pfumela nyiko ya n'wina ya vuyimbeleri it has nothing to do with me. Mina lexi ni faneleke ni endla xona no fanele ni swi twisisa ku i nyiko ya n'wina ni mi appreciate as it is. Na n'wina van'wana as a rixaka a hi humeli ka timhaka ta ku hi nghena ku hi solasola vanhu va vulavula ku biha va nga hi endlela nchumu because nkulukumba loyiwani i tindlela music wa yena hikuva a swi rhandza ku ri nyiko leyi a nga nyiki xikwembu a nga fambi a kha a teka swin'wana swa van'wana. Mina hi ni nga endla xihoxo xa ku ni va hlasela hi marito hi January last year ene na swi tsundzuka ni swi endle a ni ri hansi ka ntshikelelo wa miehleketo. Ni kombela ku sutela mahara hansi ni kombisa ku na tisola ka n'wina ra vumbirhi ra vunharhu na ro hetelela boat post. A ni khomela tanihiloko na hina hi ri vanhu na hina ha onhela van'wana. N'hweti fene sweswo ni n'wi kumini Misave Thembani
leswin'wana swa mavito ya n'wina ni swi tivi mina ku mi swi kuma kwini mara Thembani loyi nkumini nonkumini a swi ka tsutsumela nawini o di yi n'wi cace ngopfu a yi la ku dlaya na lava vanhu vo tsutsuma a ni hembi vo tsutsuma ma swi tiva ku a ncha munhu loko i fe kan'we mara i fane i fela xilo lexi nga ntiyiso okay na n'wi rivalela Thembani a tshiki ku va na ti-enemy to tala no tirhisa hi vanhu a va tirhi voxe va va xapa a nga ri mhaka yo hlupha yaleyo la ku mi tivisa ku Thembani tsutsumini a tlha kombela ku rivaleliwa inkomu i ntiyiso ni tsutsumini ni tsutsumela police station good post ni khensini n'wana mhani ku va mi ni rivalerini na mina ni tsakini na mina moya wa mina u ta sala wu kahle because na wa vona lavan'wana lava i nga vona ku a swi important ku i holova na vona loko u ndla sweswo i va approacha i kombela ku khomi swi kahle ngopfu swi ndla ku munhu a hanya free hayi na khensa impela ma swi twa musine I apologize loko i vona ku na van'wana lava nga va sukela i twa onge a swi nga fanelangi wa haya mpfhuka vona because i tlharihe ngo ta swi vula la i tlharihe ngo mfalo mara i pfalele ku va loyiwa a sayitini yes hi yo mhaka yakho yaleyo wa loyiwa Thembani i tlharihe ngo loko a vulavula Thembani o pfa a vulavula swilo swo jamuka mara loko a vulavula swilo swa straight wa n'wi twa ku mfalo i tlharihile so Thembani ku ri ku na vanhu vo tala nga holova na a ya kombela ku rivaleliwa a swo lava ngo mina no n'wi tsundzuxa ku a nga ya kombela ku a nga vi na ti-enemy to tala na khensa marito ya n'wina Bidpost mi ni guidini mi ni kombise vutomi ho dyondzisana inkomu hi khense ngopfu